Erninnguaq kiisami piumasarsuupput kalippugut. Ja. Aana uani filmiliaraliara ilernut taava aamma isiginnaartunut takutikkusutaara. Erninnguaq asersorujorujorujussuugit isumaqartorujuuvutit. Ja, neriuppunga una nuannarigit. Ja. Qujanaq ukiuni sisamani. Neriuppunga aamma ukiut 1000 siumut taama toqqinnaamik miniumaartugut. Qavanngorpunga, pisiuvutit illit Erninnguaq. Ja. Asavakkit. Naluara oqatseriarama ingerlanerani oqatsernerlunga taamannak kisianni asavakkit. Katippugut. Aappariinnittut oqaluttuassartaa imaalaarpoq. Erninnguaq uanga allaffigeqqaarnikuuara. Bussimi naapereerlugu. Taava tassanngaanniit aappariinnerput ingerlarujuulerpoq. Sammilluta aappariilereerluta. Taava ukiaq ataasinngornatigut paasivarput naartulluta. Taava, ja, inuunerput aallartippoq tassanngaanniit suli tassami. Inuunerput marluulluta aallartippoq. Avissaarsinnaajunnaarnikuulluta aallaqqaataaniilli. Taava pingajueeraqarniarluta paasillutigu nuannaarsaarnikuuvugut atit pissangalluta. Qanilliartavaaginnalersorlu. Ja, asanninnerput annertusigaluttuinnaq. Pingajueerarput takkimmat aatsaat iluamik suna tamarmi. Asanninneq. Lunatuup. Asanninneriinnanngerluni inuunerput. Taava ja, soorunami aamma oqimaat arnalaarnikuuagut kisianni aamma nuannersut annertuneriuaannarmata nuannersut immersornerinikuuaat nuanniitsut isumaqanngillat. Taava ja, kiisa tamaanga killippugut, kiisa katippugut. Taava ja, pissanganarpoq inuunerput suna tullia alloriarfigissanerat pingasuulluta taakkuulluta. Taava neriuppunga isiginnaarluartutit illit Erninnguaq aamma illit isiginnaarlutit. Taava ja, asanninneq siulliuaannarpoq. Asanninneq siulliuaannarpoq. Taanna eqqaamaniariuk. Artorsarfiup nalaani nuannersut takkuttavaannarput, pingaarneriuaannarput, qinngarinninnerikkamak sunaluunniit pisariaqanngilaq. Taava ja. Aallartinneriarluna aamma illit. Takoqqaarami qanoq eqqarsarpit? Ittoorpunga. Eqqarsaatiga siulleq. Taava qanoq iliussanerlunga. Eqqarsarpianngilaq. Uanga Erninnguaq takoqqaaraanni qanoq eqqarsarpunga. Bussini takoqqaarpara. Taava yes. Ingerlaannaq takuinnarlugu misigisimanikuuvunga soorlu aana uani inuk qanilli sassara soorlu. Qivianngilaanga kisianni uanga takivara. Isiginngilaq uannut. Bussini igalaamik saaqqavoq. Taava kisianni misigisimanarluni soorlu. Nassuiaruminaappoq taamani oqaatsinik kisianni immaqa naatsumik oqaatigiinnarlugu asanilersuilereerlunga taamani takuinnarlugu. Siornatigut takusareernikuuvugut, imaattoq takusareernikuuara, imannak oqaluunnikuunngilagut, nalunngisagut assigiipput. Naapissimasinnaagaluarpugut ikatteriaq. Immaqa siullerpaaq meeraallunga Upernaviumiinnikuuvoq aamma feeriarluni ilaquttanilu. Kisianni takunikuunngilagut. Taava aamma GU-riarama første G-usunga Erninnguaq tredje G-uvoq. Kisianni oqaluunnikuunngilagut. Takuinnarnikuuara taava aamma Erninnguaq aamma nammineq oqarnikuuvoq takunikuullunga taava. Kisianni piffissaasimanngitsoq taakkunani naapinnissaq. Taava kisianni aatsaat 2015-imi ullumi ulloq 27. februar aatsaat naapittussaalluta. Aamma qujavunga imaallaat maanga killippugut. Qanga asalerpit? Sukkasoorujummik. Sukkasoorujummik asalerpakka. Qaqugu kisianni? Tassami. Ultimmat paasinarpoq. Ja. Aamma allaalluni sukkavallaartumik allaat oqartoqarsinnaalluni. Erninnguaq toqqinneq. Erninnguaq ingerlaannaq asalerpara uanga ulloqanngilaq aalajangersimasoq kisianni suarinngivit pitsiseeqqat soorlu. Eqqaamasarpara, ornikkaangakku soorlu unnukkorsereernikuullunga ornittarakku. Taava iseraangama aperiuaannarpoq nerisimanersunga, taava aja nerivunga. Taava kisianni Erninnguaq upperineq aeraminga taava qanoq. Immaqa salinnerigama taamani. Taava ingaattarpara. Soorlu tamakkuugaangat isumagalunga arlaannik soorlu. Ullup ingerlanerani SMS-erluni ajunnginnersunga, sunersunga soorlu. Ja, tamakkuugaangat taavali. Ja. Naluara qaqugu asalernerlunga kisianni aamma ingerlaannaavoq. Taava qaqugu meerartaaqatigerusullugu eqqarsaatigilerpiuk, imaluunniit paasiviuk? Immaqa qaammatit pingasoreerluta, asuk. Naluara. Sukkasoorujuuvoq aamma. Qanga meerartaaqatigerusulerpara. Taanna Erninnguaq nammineq aatsaat oqaluttuarpoq meerartaaqatigerusujaarnikuullunga ingerlaannaq. Uanga meerartaarusuttuunikuunnginnama. Aatsaat Erninnguaq naapikkakku meerartaarusulernikuuvunga paasigakku aana angut, aana angut meerartaaqatissara. Taamaannikuunngisaannarlunga taava, ja, aasakkut. Aali, Luna inunngortut tassa ukiut tulliit aasakkut uani paasivara aana uani meerartaaqatissara. Aana uani angut, aana uani isumaginnitsinnaallortoq uannut. Taava aamma soorunami isumaqarpoq meerannut, meeratsinnut isumaginnilluarsoq. Aamma ilumoortaani paarilluartorujuaatigut Erninnguup. Isumagilluartorujuaatigut. Taava ja. Qujanaq. Eqqissinngilaat. Takorluukkakka eqqipput tamarmik. Taava qaqugukkut katinniarlunga eqqarsaatigisalerpit? Aamma suut taama. Ija. Illarnanngilara nalunngilara kisianni taamaannarami uangaalluni soorlu. Sukkanermut. Ingerlaannaq tamarmi pipajaarami. Uanga ingerlaannaq katikkuma. Ja. Pajaarpoq. Ja. Uanga illaannaq. Taama katikkusunnissaq, uanga aamma katikkusuttuunikuunngilanga. Katinnissaq, katinneq oqaaseq. Negativit isigisorujuunikuuara. Imannak arlaannik peqquteqanngikkaluarpoq kisianni uanga inuttut imaakkama frihedraarusuppunga uanga inuunera uanga silarsuara. Taava aamma Erninnguup taanna allanngortippaa, takutippaa aamma qanoq tatigilluarsinnaagami ineeqatissatut. Soorlu meerartaaqatiginissamut aamma taamaaqqinnaarpoq. Taava Erninnguup katikkusujaarnikuuvoq, illaatigersavaarnikuuara oqaatigeqqaarmagu taava Erninnguup peqqusiileqitilerlunga kanngusutsilerunarpara tassani. Taava kisianni aamma piffissaq taannaqqinnaarpoq. Meerartaaqatigerusulernerata nalaani aamma katinnissaq aamma isumaga allanngorujorpoq tassani. Taavami soorlu oqaaseq soulmate upperiviuk? Massakkut suu. Tassami ila, qanoq. Oqaaserpassuit atorlugit nassuiarneqarsinnaavoq kisianni taanna qaninnerpaajusinnaavoq immaqa nassuiaatigisinnaasaq uagut. Soorlu taamaattuaannarpoq. Ja. Oqaaseq soulmate upperivara. Upperinikuunngisaannaraluarpara. Taamaanngikkaluarpoq. Kisianni Erninnguup bussini tassani takuinnarlugu oqarsinnaavunga, ja, tassani upperilerpara. Erninnguaq soulmaterivara. Taava aappariinnerpoq oqaatsimut ataatsimik qanoq nassuiaatsagaluarpiuk? Oqaasii atunngaannaarsuara dynamisk. Ja. Tassami. Ja. Rutsjebane. Tassami aamma rutsjebane ilaa aamma qummullu taava kisianni una dynamiski aamma taamaappoq kisianni uanga imannak isigisarakku aamma qummuinnarni aamma sanimut uungalu sangusaqattaartartunut tamanut. Taava soorlu ilaatigut positivimiiginnaavissaq tassa sangusinnaavugut positivimut allamut positivi aappaanut aamma negativinut aamma negativi aappaanut soorlu suna tamarmi aamma qummulluinnaanngilagut. Soorlu oqaasii taanna ajornanngippallaarpoq oqassalluni aamma qummullu ingerlavugut. Naa. Ja. Oqaaseq taava aappariinnerput. Ja, isikimmapput. Ja, erninnguaqarpoq dynamisk. Uanga taama isumaqataavunga. Immikkuullarit arlaat tungaatigut. Assigineqanngitsoq. Uanga aappariinnerput uaguuvoq allaanngitsoq. Samfundip definereqqanngilaatigut. Aamma inuit allat definereqqanngilaatigut. Uagut immitsinnut nammineq nalunngilarput suunerluta. Ja. Aamma taamaappoq angajoqqaajunitsinni. Ja. Erninnguaq asersorujuuagut. Itsit. Qujanaqaaq naapikkakkit. Ja. Asavakkit. Ukiut sisamanngulersugut. Qanoq aappariinnitsigut ukiut sisamat? Pissarsiaqarnarpoq ilikkagaqarnartorujuulluni. Ukiut sisamaannaat soorlu ukiulluunniit ingattarsilaassagummi qulit najornikuullutik. Tamatuma misigisimavunga. Katilerpoq. Ja. Nuannersuuvoq. Nuannaajummertarpugut taanna oqaaseq tusarlugu. Pugut, katilerpugut. Okay. Kusanarpit.